Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, bersama saya lagi Dr. Rozan Nizam Zakaria. Hari ini kita nak cerita tentang coping, something yang kita selalu dengar bila kita bercakap tentang stres. So basically coping adalah apa yang kita buat secara sedar untuk kita berhadapan dengan konflik atau masalah yang kita hadapi, dengan tujuan sama ada untuk kita menguasai, mengendali, mengurus, minimize atau tolerate dengan stres dan krisis yang kita ada. So, bahasa mudahnya, macam mana kita nak cope dengan problem yang kita ada. Kita nak relate balik dengan konsep A, B, C yang saya sebut ataupun banyak kali share sebelum ni. So, A, apa yang berlaku akan mencetuskan bagaimana kita berfikir. Bagaimana kita berfikir akan menentukan cara kita bertindak atau emosi yang akan terbit. C yang sama juga sesuai untuk kita gunakan untuk kita cerita dengan tentang coping, sebab C pun adalah simbol kepada coping. Sekarang kita nak cerita tentang coping. So coping ni ada banyak cerita tentang kaedah tentang coping. Banyak orang mengklasifikasikan cara coping. Tapi saya lebih suka cara mengklasifikasikan coping dengan dua bentuk. Iaitu yang pertama, coping berdasarkan problem focus coping. Yang kedua is emotional focus coping. Okay, so maksudnya bila orang ada masalah, ada dua cara kita bertindak. Sama ada kita fokus kepada masalah yang kita ada ataupun kita fokus kepada emosi yang kita ada. Okey, contoh, kita kena marah dengan bos. Marah dengan bos menyebabkan kita rasa down, kita rasa sedih. Okey, so ada dua jenis manusia ataupun dua jenis pattern cara orang selesaikan masalah. Pattern yang pertama, dia fokus kepada masalah dia apa dan cuba solvekan masalah. Ada cara yang kedua, dia fokus kepada perasaan yang dia ada dan dia settlekan perasaan itu. Okay, so orang yang fokus kepada problem, kita panggil problem focus. Kalau orang yang fokus kepada emotional, kita panggil emotional focus. Okay, so apa beza dua ni? Okay, so problem focus, problem focus, dia fokus kepada mencari penyelesaian kepada masalah. So, dalam problem focus ni ada banyak contoh. Dan contohnya ada orang, dia ada masalah sebab dia tak ada duit. Ada masalah sebab dia tidak boleh kendalikan kerja dia. Ada orang dia ada masalah sebab dia ada isu dengan tak boleh nak buat assignment dia. Maka dia fokus dengan apa yang dia boleh buat untuk reducekan sumber stres ni tadi. So dalam problem focus coping ni ada contohnya, ada orang dia buat problem solving. Ada orang buat time management. Ada orang seek help. Ada orang pergi jumpa orang untuk cari support supaya boleh bantu dia settlekan dia punya punca masalah. Ada orang contohnya dia ada masalah dengan orang ketiga. So dia pergi cari orang ketiga tu berterus terang dan cari apa penyelesaiannya. So problem focus, dia highlight penyelesaian dari aspek punca kepada masalah kita. Now, problem focus sangat sesuai jika masalah kita tu bersifat actual dan within control. And remember, siapa yang ingat saya punya ABC? Okay, so A ni dia ada dua jenis. Pertama, actual. Kedua, eventual. Okay, actual problem ada dua jenis. Yang pertama, within control. Nombor dua, beyond control. So, kalau problem tu actual, within. Contohnya, kita ada masalah kewangan dan masalah itu disebabkan kita boros. Maka, coping kita yang terbaik adalah problem focus. Okay? Sebab apa? Sebab actual problem yang within control need to be solved using problem focus. Selagi problem ni ada, maka stress kita tu akan sentiasa datang lagi dan lagi dan lagi. So, focus on problem. Itu cara coping yang terbaik untuk that category of problem. Alright? Ada second type of problem, yang mana problem itu selalunya dalam bentuk sama ada dia actual tetapi beyond ataupun dia eventual. Dan maksudnya apa? Maksudnya masalah itu sesuatu yang kita tak boleh nak ubah.
masalah tu sesuatu yang di luar kita punya jangkauan. Maka untuk kes-kes yang sebegini, an eventual adalah emotional focus coping adalah lebih baik. And contohnya, kita berhadapan dengan masalah di mana kita dibuli di tempat kerja, ataupun ada orang sebut sesuatu yang tidak bagus hingga menyekat ke hati kita, ataupun ada keluarga terdekat kita meninggal, ataupun orang yang kita sayang meninggalkan kita contohnya, dan punca masalah tu something yang kita tak boleh nak ubah, maka fokus kita dalam untuk cope adalah highlight kepada emotion. So apa emotion yang ada, so deal with the emotion. Contohnya emotional yang terbit adalah sedih. Okay, so coping secara emotional focus akan fokus kepada bagaimana kita nak buat untuk hilangkan kesedihan ni. So ada orang mungkin dia pergi makan, ada orang mungkin dia pergi bersiar-siar, ada orang mungkin buat deep breathing, ada orang buat mindfulness, ada orang melukis, ada orang dengar muzik, ada orang berbual dengan kawan, dan ada orang menghasilkan puisi dan sebagainya. So apa yang dia buat itu tidak menyelesaikan masalah, tetapi dia membantu meredakan emosi yang datang. Marah contohnya, ada orang dia kena marah dengan bos, dia rasa marah. So dengan bos dia tak boleh nak buat apa-apa sebab di luar dia punya kawalan. Maka apa yang dia buat untuk cope dengan problem adalah dia deal with kemarahan. Dengan apa? So mungkin dia pergi belajar martial arts, dia pergi swimming, dia ambil wuduk, dia berzikir dan sebagainya. Okay, so ada banyak cara yang kita boleh buat untuk kita cope dengan problem kita, tapi choose kita punya coping styles wisely. And sebab coping ni something yang active, something yang cautious, kita yang decide. So kalau kita pilih cara coping yang salah, untuk masalah yang salah, untuk keadaan yang salah, maka mungkin kita punya stress tu instead of getting better, dia jadi makin teruk. And contoh, bila orang dia ada problem dengan rumah tangga contohnya, dia cope dengan emotion yang sedih, tapi cara dia salah. Dia ambil substance for example. So emotional focus juga, tapi cara yang salah. Ataupun ada orang dia ada masalah kewangan, dia ada problem. So dia problem fokus dia apa? Dia berhutang pula dengan orang lain. So still a coping, tapi it's an unhealthy coping. Okay, so remember balik prinsip asas and A. Okay, so A, B and C. So C ni adalah cara kita cope. Ada dua jenis, sama ada emotional atau problem. Ada yang healthy, ada yang healthy. Decide macam mana yang kita nak pilih untuk kita cope better with our problem. Sebab kalau C ni tak settle, C ni will become A. Dia akan jadi another event yang akan contribute to another source of stress. So settle kita punya A, settle kita punya B, settle kita punya C, InsyaAllah kita punya stress kita akan better manage. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dalam diskusi akan datang. Jangan lupa like and share. Subscribe channel saya Dr. Rozan Nizam Zakaria.